Selamat pagi guys. Hari ini rencananya kita mau melihat pancing. Aku sama bapakku baru mau berangkat. Sebelumnya kita panasi motor dulu. Oke, kita berangkat. Pagi ini cerah banget guys. Mudah-mudahan kita dapat banyak ya. Kemarin pas pasang belum sempat kita rekam. Nah ini kita sudah mulai masuk di daerah sawitannya dari perusahaan. Jalannya seperti ini. Di dalam perjalanan tiba-tiba kami dikejutkan dengan binatang yang nyebrang jalan ini. Apa yo? Ini kita dihadang sama kura-kura. Kita dapat kura-kura guys. Kita apakan ini? Kita bawa pulang. Oke guys, kita tidak sempat ngerekam itu tadi apa namanya. Kura-kuranya kita bawa pulang guys. Nah ini kita sudah sampai di lokasi. Ya, di sini lokasinya. Nah, ini lokasinya. Kebetulan ini lahan baru dibuka. Ini Habibi mau ngecek pancing. Lupa bawa bot ini guys. Jadi mau tidak mau kita nyemplung ke sini tanpa menggunakan alas kaki. Tapi aman ya guys, di bawahnya tanahnya keras. Soalnya ini air yang meluap dari sungai yang tidak bisa menampung. Ya, oke, kita lihat dulu pancing yang pertama. Ini dia pancing kita yang pertama. Apakah ada? Sepertinya kencang ya. Oh, ternyata lepas ya. Jong yang pertama. Tanpa hasil yang pertama. Coba kita lihat pancing yang kedua. Ini pancing yang kedua, tidak jauh jaraknya dari pancing yang pertama tadi. Karena ini musim hujan, jadi biasanya ikan itu banyak naik ke sini, ini banyak keluar ke musim hujan, musim banjir seperti ini. Jadi kesempatan. Ternyata pancing kedua juga kosong ya. Jong lagi. Sudah dibawakan karung. Ternyata belum dapat kita guys. Kita lanjut ke pancing berikutnya. Nah, pancing berikutnya sepertinya aman-aman saja. Tidak ada goyang-goyangan. Kalau gini, wah ya kencang ya. Kencang. Apakah ada? Sepertinya ada. Dan wah, sangkut. Oh, ternyata ada yang makan. Dapat tinggal kepalanya. Tinggal kepalanya saja. Wah, berarti ini ada predator yang makan ini. Pantas pada zong semua. Siapa pelakunya ini? Sudahlah, belum rezeki. Coba kita lihat pancing yang berikutnya.
Apakah ada? Oh, dapat. Waduh, apa ini guys? Oh, ini rupanya yang memangsa ikan-ikan dipancing kita ya. Rupanya ini pelakunya guys. Tuh, ular. Dapat ular ya. Ini ular sawah ya. Aman. Gak perlu takut. Ini tidak berbisa. Oke, untuk hari ini sepertinya kita jong untuk hari ini ya. Kita akan coba pasang di lokasi berikutnya. Mudah-mudahan di lokasi berikutnya ada. Oke, untuk petualangan kita minggu ini sampai di sini dulu. Nanti kita lanjut berikutnya di petualangan di tempat berikutnya. Siapa tahu dapat ikan yang lebih besar, lebih banyak daripada yang di sini. Oke guys, itu saja.